Wow, I love you. Kiss. Ano, walang kiss, mamang? Ikaw, Loisa. Hindi ko. Hindi na picture lang ko, mamang Kiko eh. Ito ka ba? Ito. Ito isa. Paano na gusto ba naman? Okay. Ay, tatlo nga ate. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama. Happy birthday, Lola. Happy birthday, mama. Ito ba gusto nga ba natin? Lukat ko, mama. Lakat lang. Yay! Sila. Yay! May cake pa! May cake pa! Liyo ko ba isang cake dyan? Lupan mo pa? Happy birthday,